بلساني يفقهوا قولي فثبت لساني واهد قلبي بجاه النبي وصحبه والآل قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومكم في الدارين آمين. باب زكاة النبات لا تجب إلا في الأقوات وهي من الثمار الرطب والعنب ومن الحب الحنطة والشعير والأرز وسائر المقتات في حال الاختيار ونصابه 5 أوسق كل وسق 60 صاعا والصاع 4 أمداد والمد رد وسدس باللبن ويعتبر ذلك بالكيل تمر أو زبيبا إن تمر أو تزبب وإلا فرطبا وعنبا ويعتبر الحب مصفى من الابن ولا يكمل جنس بجنس ولا تضم الأنواع بعضها إلى بعض والعسل إلى الحنطة ويخرج من كل بقسطه إن سهل وإلا أخرج من الوسط ولا يضم ثمر عام إلى ثمر عام آخر وكذلك الزرع ويضم ثمر العام وزرعه بعضه إلى بعض. فصل وواجب ما شرب بغير مؤنة العشر وما سقي بمؤنة كالنواضح نصفه وما سقي بهما سواء أو أشكل 3 أرباعه وإلا فقسطه ولا تجب إلا ببلوغ الصلاح للثمر واشتداد الحب للزرع وسن خاص الثمر على مالكه وشرط الخامس أن يكون ذكرا مسلما حرا عبدا عارفا ويضمن المالك الواجب في ذمته ويقبل ثم يتصرف في جميع الثمر. باب الزكاة النقد والزكاة ربع العشر ولو من معدن ونصاب الذهب 20 مثقالا خالصة والمثقال 24 قيراطا ونصاب الفضة 100 درهم إسلامي والدرهم 17 قيراطا إلا 5 قيراط وما زاد على ذلك فبحسابه ولا شيء في المغشوش حتى يبلغ خالصه نصابا ولا في الحلي المباهي ولم يقصد كنزه ويشترط الحول في النقد وفي الركاز الخمس ولا حول به ولا في المعدن وشرط الركاز أن يكون نقدا نصابا ومن نفيل الجاهلية وفي مواد أو ملك أحياه. فصل وبالتجارة Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nuril mubin Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd فإن الأموال التي فيها الزكاة محصورة تقدم معنا زكاة النعم وفي هذا الباب ذكر زكاة النبات والمراد الحبوب والثمار. نعم الحبوب والثمار فلا تجب الزكاة إلا في الأقوات وهو ما يبتات لحالة الاختيار وهو ما يقوم به البدن في الغالب البت ضروري للحياة. نعم بخلاف ما يؤكل تنعما وتأدما فلا يجب تأدما مثل الإدام تنعما مثل بعض الفواكه كالبطيخ والجدة ونحو ذلك هذا ما تجب به الزكاة أو ما يؤكل عند الضرورة كما هي من المجاعة فإن الإنسان يأكل أي شيء فلا تجب به الزكاة حالة الاختيار فالإنسان في حالة الاختيار فالغالب يحتاج له من بروتين من فيتامين من غير ذلك. الجود ضروري لحياة الإنسان ضروري للشبح حياة الإنسان الذي هي حياة الأبدان والحكمة ضرورية لحياة الأرواح فلا تحيا الروح إلا إذا غذيتها كذلك وأن البدن لا يحيا إلا بغذاء
كذلك الروح ما تحيا إلا بالغذاء، وما حياة الروح هو ذكر الله، تلاوة القرآن، الصلاة على النبي محمد، يأس العلم والحكمة، هذه تغذي الروح وتزكيها وتقويها وتنميها وترقيها. مثل ما تعتني بغذاء الشبح، بغذاء الأشباح، فاعتني بغذاء الأرواح حتى تقوى روحك، فإنما أنت بالروح إنسان لا بالجسم إنسان. Bismillah. Pada kesempatan sebelumnya kita sudah mendengarkan penjelasan tentang zakat, kemudian tentang zakat binatang na'am, yaitu termasuk yang mencakup daripada unta, sapi, dan kambing. Maka pada kesempatan ini kita akan mempelajari tentang zakatun nabat, itu tumbuh-tumbuhan yang mencakup daripada hubub, biji-bijian, dan yang kedua adalah simar, yaitu buah-buahan. Maka yang dimaksud daripada hubub bersimar di sini akwat mayuktatu, apa yang dijadikan sebagai makanan pokok bagi tubuh manusia, fi halatil ikhtiyar, dalam keadaan ikhtiar, artinya bukan dalam keadaan terpaksa, dan sesuatu yang tubuhnya menjadi kuat untuk melakukan aktivitas seperti daripada gandum, beras, dan lain. Berbeda dengan apa yang kita konsumsi sebagai tana'um, ya, untuk menikmati daripada makanan tersebut seperti buah-buahan, au ta'adduman, atau yang dibuat yang kita makan sebagai lauk pauk, maka tidak diwajib dalam makanan tersebut untuk mengeluarkan zakatnya. Dan juga berbeda kalau kita memakannya dalam keadaan darurat, maka makanan tersebut tidak wajib juga untuk dikeluarkan zakat karena darurat apapun mungkin akan dimakan. Kemudian dia menambahkan Kemudian beliau menambahkan tentang makanan yang diperlukan untuk tubuh kita, karena kalau kita tidak makan, kita tentunya tidak akan bisa Kemudian beliau menambahkan tadi, sebagaimana kita memerlukan makanan untuk melaksanakan aktivitas tubuh kita, memerlukan vitamin dan protein dan lain-lainnya, maka ada juga yang memerlukan daripada makanan, yaitu adalah ruh kita. Maka ruh kita juga memerlukan makanan, dan makanan ruh kita dan hidupnya ruh kita dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan berzikir akan melumpuhkan ruh kita, kemudian mengangkat daripada ruh kita dan membersihkan ruh kita untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما هي الأقوات المحتاجات يقوم بها البدن وهي
من الثمار الرطب والعنب بس، دون غيرها من بقية الثمار، لأن الرطب والعنب لها حالة كمال، بخلاف التفاح، البرتقال، المشمش، السمنجة وغير ذلك من بقية الثمار لا تجد فيها زكاة. ومن الحبوب الأرز، الحنطة، الشعير، وكل ما يجتاز في حالة الاختيار. ولو من النادر مثال في قبل زمان، من النادر أن يؤكل الرز في حضرموت، الآن صار يؤكل في بلد إندونيسيا. من النادر أن يؤكل البر أو الذرة، من باب أول الذرة، ربما يؤكل الجاقوم. بعض البلاد تأكل وبعض البلاد ما تأكل جاقوم. وهكذا يعني كل ما كان يبتات ويدخر من المبتدات هذا تجب به الزكاة، يبتات ويدخر من الحبوب، وهكذا الحمص والحمص. وكما يقول أهل الجو كل ما دخل تحت دائرة كاشان، كاشان بورو، كاشان إيجو، كاشان كابوري، كاشان عرب. نعم، كل هذا مبتدأات تجب فيها الزكاة. كاشان بوتي، كاشان ميرا، كل هذه تجب فيها الزكاة. وإيش الواجب اللي فيها؟ كما في حديث ما سقت السماء، كم من السماء هو السيل والبعل، أي ما يستقي من الأرض بنفسه، ففيه العشر كامل. وما سقي بمؤونة بالنضح بالدابة أو بالموتور أو بالديزل أو بالكهرباء ففيه نصف العشر. أما الباقي عفو عن ذلك، فيه رمان، فيه كثير من الباقي عفى الشارع عنها. نعم، فما يجب فيها، ولا ما يجب في أكل البهائم ما تجب فيه الزكاة من برسيم أو قطب أو نحو ذلك، ما تجب فيه الزكاة، عفى عن ذلك الشارع عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian yang termasuk bagian yang diwajibkan zakat daripada buah-buahan adalah rutub wal inab, yaitu anggur dan kurma. Adapun selain keduanya maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakat, karena bagi rutub dan inab itu, kurma dan anggur itu punya halat utama, keadaan yang sempurna. Berbeda dengan seperti apel, jeruk dan buah-buahan yang lainnya, maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakatnya. Adapun yang wajib dalam al-hubub, itu biji-bijian seperti arus, yaitu beras, kemudian gandum atau sejenisnya, walaupun yang dimakan ini adalah sesuatu yang jarang dikonsumsi, seperti yang beliau contohkan. Dulu orang Yaman, dari kata beliau, biasanya makan buah, sejenis gandum, tapi tidak makan nasi. Tapi sekarang terus itu menjadi makanan pokok mereka. Ini kan sesuatu yang jarang dimakan, tapi tetap wajib untuk mengeluarkan zakatnya. Atau sebaliknya, orang Indonesia lebih sering untuk makan arus daripada buah. Ini kan buah menurut bangsa Indonesia bukan makanan pokok ya bahasanya. Tapi kalau ada yang bercocok tanam gandum, walaupun jarang dikonsumsi, tetap wajib mengeluarkan zakat.
ataupun yang termasuk jarang dikonsumsi sebagian penduduk Indonesia adalah jagung. Karena ada sebagian daerah konsumsi jagung sebagai makanan pokok, sebagian yang lain tidak. Kalau dia bercocok tanam jagung, walaupun bukan makanan pokok dia, tapi ini jadi makan pokok bagi yang lain karena jarang dikonsumsi, tetap wajib untuk dikeluarkan zakat. Karena yang dimaksud pupuk di sini sesuatu yang kita jadikan untuk membuat tubuh kita bisa beraktivitas dan bisa disimpan. Ya, tetap dia tadi bisa disimpan seperti kacang-kacangan. Ya. Tadi contohkan kacang hijau, kacang mete atau kacang-kacang yang lainnya, maka jenis kacang-kacang itu wajib untuk dikeluarkan zakatnya. Kalau dia punya kebun kacang-kacangan, kalau sudah sampai nisab dan haulnya wajib untuk mengeluarkan zakat. Dan kewajiban dalam mengeluarkan zakat nabat tumbuh-tumbuhan ini, jika tanamannya disiram dengan air hujan ataupun banjir atau sungai atau dari sumber mata airnya, wajib mengeluarkan 1/10. Tapi jika dalam pengairan tanamannya atau kebunnya tadi dengan ada upah atau ongkos seperti ya, adanya listrik dalam pengairan atau menggunakan mesin diesel dan lain-lainnya, maka yang wajib dikeluarkan adalah nisful usyur, yaitu setengah dari 1/10 atau 1/5. Dan juga tidak wajib mengeluarkan zakat apa yang dimakan oleh daripada binatang-binatang. Jadi kalau dia bertanam, tanaman tadi ternyata adalah makanan binatang, maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakatnya. النخل أو في زكاة بخلاف النخيل المعروف في إندونيسيا وفي ماليزيا في السويد، هذا نخيل ما تجيب فيه زكاة. السويد. أما إذا كان هذا الغلة حق المزرعة والثمار موقوفة تقدم معنا، إذا كان على جهة كالفقراء والمساكين وعلى مسجد أو مصلى أو مدرسة أو رباط ما تجي فيها الزكاة، خلاف لو كان موقوف على معين. وفي الموقوف على أقارب الواقف خلاف كذلك، واعتمد بعضهم ولا تجب فيه كذلك الزكاة على أقارب الواقف. على كل حال هناك أراضي ملكك تزرعها، هناك أراضي تستأجرها لتزرعها، فتجب عليك فيها الزكاة وأجرة الأرض. أنت في السنة عليك أجرة الأرض 100,000، فتخرج أجرة الأرض، هذا ما يصير الزكاة فيها، هذه أجرة الأرض أنت تستأجر وزكاة ثانية. كذلك قد تكون الأرض يعني محتكرة، فيلزمك الإمام إخراج الخراج وعليك الزكاة. إلا إذا قلد الإمام من يقول بأخذ الخراج بدلا عن الزكاة، فذاك حينئذ لا بأس، فلا بأس يكون ذلك الخراج. ولا يجوز إخراج ما يطلبه الإمام من الضرائب عن المزارع ونحو ذلك، فلا يجوز أخذه ما يطلبه الإمام من الضرائب باسم الضرائب والرسوم، لا يجوز أخذه عن الزكاة كما يفعلها الآن من الضرائب والمكس ونحو ذلك، لا يجوز أن تمنح أنت زكاة. نعم، إذا طلبها باسم الزكاة ونويتها زكاة أجزأت عن الزكاة، وإلا فلا. نعم وما سيأتي معنا في باب
أخذ الزكاة بالقيمة، كذلك لا يصح إلا إذا قلد الإمام من يقول بجواز أخذ القيمة، كذلك باجتهاد، وعلى من يقول إذا أمر بذلك الإمام. نعم. أما ما يفعله الآن بعض الدول كما هنا أو في غيرها، أراضي مباحة، لا يقول هذه أرض حكومة ملك الحكومة، لا ماشي هذا ماشي بالشرع، هذا حكم ظالم. أعطانا حاكمنا هذا القطعة من الغابة هذه أو نحو ذلك، ومجرد ما تزرعها تملكها على طول وما فيها حقك، ولك أن تبيعها ولك أن تؤجرها بإحيائها. أما ما يقول بعض الناس هذا حق الحكومة، هذه الأرض ما حق حدا، حق الحكومة، ما حق الحكومة. إذن أرض لم تزرع، لم تحيا بالإسلام، فأنت أخذت رخصة من الحكومة لتزرعها، تملكها على طول. نقول لا هذه حق الحكومة، لا أصدر هذه حكومة رجعها. نقول لا، شرعا أنت تملكها على طول. نعم، أنت تملكها على طول، وهكذا. نعم. وهكذا كل أرض لم يجري ملكها تحت أحد بالإسلام بإحيائها تدخل في ملكه. نعم. ويدخل بذلك نحو الكثير من أراضي إندونيسيا وغيرها من البلاد، حتى بأرض مصر أخذ العلماء في الزمان الأول من كذلك، فأخذوها من الحكام فلم تحيا، وأتوهم العلماء بأنها تملك إذا أحيوها. Kemudian beliau menyampaikan tentang ya, kalau kurma itu kan wajib. Ada yang seperti kurma yaitu sawit ya di dalam yang dikenal di Indonesia, di Malaysia, maka itu tidak wajib untuk mengeluarkan zakat. Begitu juga kalau misalkan tanaman tersebut adalah mauquf ya, diwakafkan kepada sebuah lembaga misalkan, atau pondok pesantren atau masjid, atau satu misalkan untuk imam masjid secara umum, jihad itu namanya, mauqufun ala jihad. Dan jihad di sini saya wakafkan tanaman ini kepada imam masjid. Jadi siapapun kalau dia profesinya imam masjid masuk dalam bagian tersebut. Saya wakafkan tanaman ini untuk para pengajar ilmu agama, maka siapapun yang ngajar dia masuk dalam bagian tersebut. Ini namanya ala jihad, bukan ala muayyan. Kalau muayyan misalkan tanaman ini saya wakafkan kepada fulan, itu nanti muayyan. Kalau yang diwakafkan ala jihad seperti contoh lembaga dan lain-lainnya, maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakat. Berbeda jika diwakafkan kepada muayyan, tertentu sudah ditentukan orangnya siapa, maka itu wajib untuk dikeluarkan zakat. Dan juga tidak wajib harta wakaf ya, tentang tanaman juga, jika itu ditasarrufkan, digunakan kepada aqrabul waqif ya, kerabat daripada orang yang mewakafkan, maka itu tidak wajib untuk mengeluarkan zakatnya. Adapun jika punya tanah ya, punya tanah yang banyak, kemudian dia tanamin daripada tanam-tanaman yang wajib zakat ya, itu wajib mengeluarkan zakat. Atau kemudian kalau misalkan ada tanah yang luas misalkan, kemudian dia gunakan untuk bercocok tanam dan itu milik pemerintah,
disewa, bahasanya mungkin disewakan oleh pemerintah, apakah wajib juga nanti mengeluarkan zakat dari tanaman tersebut? Ya, wajib. Jadi nanti ada bayar sewanya juga kepada pemerintah, dan juga kalau sudah sampai panen dan sudah sampai nisabnya wajib keluarkan zakat. Ini masalah zakat. Tapi kalau misalkan pemerintahnya minta dengan hasil daripada panen tadi dengan nama zakat, kemudian dia niatkan untuk zakat, maka sudah cukup. Jadi misalkan kan pemerintah minta bayarannya ini dengan nama zakat, bukan bayar sewaan, tapi dengan atas nama membayar zakat. Kemudian dia niatkan untuk bayar zakat, maka sudah mencukupi. Kemudian masalah yang lain yang terjadi, tanah sebenarnya itu adalah yang mubah, ya, tidak ada pemiliknya. Menurut hukum syariat, tanah yang tidak ada pemiliknya ya bukan milik pemerintah. Jadi siapapun tanah yang belum ada yang menggunakannya berhak untuk menggunakannya. Misalkan ada berapa hektar, kemudian dia masuk ke tanah daerah tersebut, kemudian dia coba untuk bercocok tanam, berarti sekarang milik dia. Ini namanya ihyaul mawad kalau dalam kitab muamalah. Ihyaul mawad, tanah yang kosong tidak ada pemiliknya, bukan berarti itu murni milik pemerintah secara syariat. Tapi siapapun berhak untuk menggunakan tanah tersebut. Kalau sudah dia menggunakannya untuk bercocok tanam, sekarang milik dia. Itu disebut dengan ihyaul mawad. Adapun yang diminta daripada ya, misalkan pajak di bahasa kita sekarang ini itu masuk bagian daripada penggoliman. Yang ada itu ya bagi umat Islam hanya mengeluarkan zakat saja. نعم. والواجب في القدر الذي تجب به الزكاة من الحبوب والثمار إذا بلغ النصاب. وما هو النصاب؟ 5 أوسق، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون 5 أوسق صدقة. والوسق 60 صاعا. والوسق 60 صاع. والصاع 4 أمداد في مد النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ويعتبر ذلك بالكيل. وما يوم يوزن هذا من باب الاحتياط، هذا العبرة بالكيل. نعم. وإلا فذاك من باب الاحتياط. نعم. لأن فيه بعضه يستوي كيله ووزنه. الغالب أن الكيل يختلف مع الوزن، فلا أن العبرة بالكيل، وإنما يكون بالوزن من باب الاحتياط هذا، فيعتبر بالكيل، والتكذيب بالوزن يكون من باب الاحتياط. نعم. في بعض الأشياء العدس هذا قد يستوي كيلو مع وزن، والحلبة كذلك يستوي كيلو مع وزنها. نعم. العبرة بحال كمال 5 أوسق، حال الرطب تمرا، وحال العنب زبيبا 5 أوسق بهذا، لا حال كونه رطبا عنبا أو رطبا، لا. نعم. نعم. هناك عنب لا يتزبد، هناك رطب لا يتتمر، فالعبرة به على حال أن هذا آخر شيء. لو ترك بعد ذلك فيتغير، تخرج زكاته رطبا وعنبا. أما لو حالة كمال يتجفف، فالعبرة بحالة كماله 5 أوسق بحالة كماله. نعم. ويكمل في النصاب ما له حالة كمال وما ليس له. في رطب له حالة كمال يتتمر، في رطب ما له حالة كمال لا يتتمر، في تكميل النصاب يكمل. Kemudian beliau menjelaskan tentang nisab yang wajib dikeluarkan dalam ketika sudah sampai nisabnya, yaitu 5 ausuk, 5 sok, yang dimana 1 wasik itu 60 so'an 60 sok, dan 1 sok itu adalah 4 mud.
Kemudian yang perlu diperhatikan al-ibratu bil kaili la bil wazni kata beliau. Jadi patokannya adalah dengan kail, yaitu takaran, bukan dengan timbangan ya. Memang kebanyakan kita kalau sudah panen itu ditimbang sekian kilo, sudah sampai sekian kilo itu wajib mengeluarkan zakat. Tapi yang sebenarnya patokan resminya dalam syariat adalah dengan kail takaran, yaitu dengan ada namanya ausuk tadi, satu ausuk, atau dengan mud tapi dikalikan aja. Misalkan 5 sok itu situna sok, 5 wisik dikalikan 60, kemudian 60 dikalikan 4 berapa mud ya, kalau misalkan ada mud dengan takaran mud yang ada. Kemudian karena sebagian pupuk ya, sebagian seperti beras juga, sebagian lurus ya, beras itu kadang kalau ditakar ketika ditimbang berbeda timbangannya ya. Makanya juga dalam zakat itu juga ada sedikit-sedikit. Jadi ya, makanya al-ibratu bil kaili ya, dengan takaran bukan dengan timbangan. Karena kadang ada beras itu yang agak berat, ada yang ringan. Jadi kalau ditakar mungkin sama, tapi ketika ditimbang ada yang lebih berat, ada yang lebih ringan. Seperti halnya beliau tadi contohkan al-adas, tapi kita belum tahu apa bahasa Indonesia. Pokoknya jenis kacang-kacangan lah ada sih. Tapi mungkin kalau nah ini kita kebanyakan dari India kata dia. Nah, kemudian yang perlu juga diperhatikan tadi satu ausuk 5 sok tadi ini halatil kamal, sudah dalam kondisi yang sempurna. Artinya kalau yang namanya kurma ya sudah menjadi kurma yang kering, bukan rutok. Kalau rutok itu kan masih basah. Kalau kurma itu kan amr itu sudah kering dia. Begitu juga anggur, ingat yang sudah tazabbab, yang sudah menjadi zabib. Jadi takarannya ketika sudah dalam kondisi sempurna, bukan masih dalam keadaan basah. Karena rutok itu kan masih basah, ada airnya. Begitu juga inap, anggur itu masih ada basahnya. Kalau kita makan kan ada airnya. Kecuali memang jenis daripada rutok tadi tidak bisa menjadi tamar, ya maka ya tetap dikeluarkan rutok khamsat ausuk 5 sok. Begitu juga inap yang tidak bisa menjadi zabib ya, maka ya dalam keadaan kondisi dia menjadi inap anggur tadi. Dan bisa digabungkan, misalkan ada kurma ya, yang sudah menjadi kering, kemudian ada rutok, tapi rutok tadi tidak bisa menjadi tamar, digabungkan bisa menjadi khamsat ausuk, ya keluarkan zakatnya. Ini digabungkan bisa. Atau antara zabib dengan inap. Kalau misalkan inap tadi la yatazabbab, tidak bisa menjadi zabib, maka digabungkan antara inap dengan zabib sampai satu ausuk. مذهب الإمام مالك مثل مذهب الإمام أحمد، مثل مذهب الإمام الشافعي. أما الإمام أحمد ما يقال أو يوزن ويبتال، يدخر من الأقوال هذا تجب فيه الزكاة ولا بد من النصاب. نعم. بعض الأئمة عندهم وإن لم ينصب، فلهذا كثير من السلف يحتاطون يأخذون زكاة. نعم. نعم. شاهد ايش قلنا؟ العبرة في حالة الكمال وحالة كونه مصفى 5 صافية، ما هو رز مع التبن ولا الحنطة مع التبن. القشرة التي إذا كان يعني يدخر في قشره، ننظر في هذا القشرة هل يؤكل معه ولا يؤكل. إن كان يؤكل معه ف5 أوسق، وإن كان لا يؤكل معه ف10 أوسق. النصاب كم؟ 10 أوسق، لأنه يأتي منها 5.
يدخر في قشره، ينظر في القشر إن كان يؤكل هذا القشر ولا يؤكل، إن كان يؤكل معه فخمسة أوسق، وإن كان لا يؤكل معه فنصابه 10 أوسق، لأنه لو صفي لجاء منه 5 أوسق. عند الشيخ بن حجر 10 أوسق مكتمل، حتى لو جاء من دونه لا ولا الرمل، فلو جاء من دون 10 5 أوسق فتجب به الزكاة. Kemudian dia menambahkan sebuah faedah, yaitu dalam mazhab Imam Malik, dalam zakat nabat ini adalah sesuatu yang ditata dan ditimbang, apapun itu. Ya, pokoknya ini ditata ataupun ditimbang dan dijadikan makanan dan disimpan, maka itu wajib untuk dikeluarkan zakatnya. Bahkan dalam mazhab yang lain, walaupun belum sampai nisabnya. Jadi kalau sudah panen tanamannya, walaupun tidak sampai nisabnya khamsata ausuk, wajib untuk mengeluarkan zakat. Oleh karenanya para salafus saleh, ya, mibabil ihtiyat, ya, daripada bentuk daripada kehati-hatiannya mereka dengan mazhab yang lain, kalau sudah panen walaupun belum sampai nisabnya mereka mengeluarkan zakatnya. Kemudian beliau menjelaskan kembali tentang halatul kamal. Terkadang yang namanya khususnya seperti gandum ataupun beras itu kan kadang ada kulitnya. Ya, tapi kalau lebih banyak sih gandum, kalau beras kadang sudah dibersihkan daripada kulitnya. Ini 5 ausuk ini apakah bersama kulitnya atau tidak? Kemudian beliau melihat dulu kata tafsirnya, apakah kulit ini juga disimpan sama gandum tadi atau tidak. Kalau disimpan, terkadang dimakan sama kulitnya, ya, maka nisabnya khamsa ausuk juga. Kalau misalkan kulitnya tidak dimakan, hanya dan isinya saja, maka nisabnya menurut Imam Ibnu Hajar adalah 10 ausuk, ya, 10. Oke, walaupun nanti kalau misalkan dibersihkan gandum tadi dari kulitnya tidak sampai 5 stok, tetap wajib keluarkan zakat. 5 ausuk itu tetap wajib keluarkan zakat. Berbeda dengan Imam Romli. Imam Romli pokoknya ketika dibersihkan kulitnya harus 5 ausuk, harus 5 ausuk. Ini kalau misalkan ini dimaksud dengan halatul kamal. ويضم النوع إلى النوع تكميل النصاب. هذا جاء منه أرز طويل وأرز قصير، هذا ذرة أبيض وهذه ذرة حمراء، هي جنس واحد لكن أنواع مختلفة، يكمل الجنس بالجنس بتكميل النصاب. أما إذا لم يكن جنس فلا يكمل بجنس آخر. مثال جاب هذا الجاقوم نصف نصاب وعنده رز 3 أوسق وجاقوم 3 أوسق، ما يكمل هذا بهذا. ذرة يسمى الذرة الشامية، الجاقوم الذرة الشامية، خلاف الذرة الشامية وغير شامية تكمل لأنها جنس واحد، وإن كانت هذه كبيرة وهذه صغيرة تكمل بتكميل النصاب، لأنها جنس واحد. هذا جنس واحد بحيث تكميل النصاب. أما إذا اختلف الجنس لا يكمل جنس من جنس آخر، لا يكمل نصاب البر بالشعير، ولا الشعير بالبر، ولا الرز بالذرة، ولا الذرة بالأرز، وهكذا. نعم. لكيف العمل؟ هذا كيف زكاة؟ مثال هذا ذرة شامي، ذرة عادي. هذا تمر مديني
أو عجوة، وهذا تمر برني أو معقي مثلا، نفس الجنس لكن النوع يختلف. تحصل هذه حبة سوداء، هذه حبة حمراء، سبحان الله، وكله اسمه تمر. كيف يعني؟ يخرج من الوسط. إذا أمكن يخرج هذا بقسطه، هذا بقسطه من الزكاة وهذا بقسطه، فهو الأحسن. صح؟ إذا سهل ذلك. نعم. ثم تقدم معنا هناك في زكاة الماشية، إذا كان بعضها بعض أمثاله فيخرج فيه معز وفيه ضان، واختلفت قيمة المعز والضان، فيخرج معز أو ضان. مثال: ضان قيمته دينار، 20 من الغنم عنده ضان. قيمة الضان كم؟ الواحد درهم. مثال: 20 من الغنم معز، جنس واحد لكن أنواع تختلف. قيمة المعز درهمين. درهمين، أيضا واحد من درهمين. هيخرج كم؟ يخرج غنمه، إما ضان أو معز، لكن قيمة ذلك المخرج من الضان أو المعز بنسبته يساوي درهم ونصف. درهم ونصف، هنا يكون أجل وأجل. نعم. هناك أبدا في مشقة أن تخرج من هذا وهذا، في مشقة المال. أما هنا ما في مشقة، عندك 3 أوسق من العجوة و3 أوسق من البرني أو المعقلي أو الحمرة، فأنت بتخرج نصف العشر من هذه 3 أوسق، ونصف العشر من هذه، أو عشر إذا كان بلا مونة من هذا، وعشر سهل هذا أمر. وقلت لا، أنا بخرج إلا من الوسط، لا الجيد ولا بأس يا أخي، نحن ما بلغنا نتعبك أصلا، تخرج له عشان ما تتعب نفسك يا أخي. لا أنا بتعب نفسي، بخرج من هذا بقسط من هذا كحسب يا أخي. وإن أردت خيرا عادك زيادة فتخرج من الجيد زكاة غير الجيد، هذا أحسن عادة، أكرمت نفسك. وتخرج رذيلة البخل، أنت أخرجت زكاة الأدنى من الأعلى، ما شاء الله زدت خيرا. والأفضل إخراج كل من حصته، هذا هو الأفضل. على كل حال هذه حد الطرق، وأنت الأسهل لك اعمله. وما هو الأفضل؟ أن تخرج كل بقسطه. هذا رسول تخرجها نصف العشر وهذا كذلك هنا نصف العشر أو العشر. هذا لكن لا تخرج زكاة الأعلى من الأدنى، هذا الذي لا يجوز. وقد فعل بعضهم عندما سافر أحد الحبايب المنترين إلى الحرمين الشريفين، ووكل بعض الوكلاء في زكاة ماله في مزرعته وفي نخله، فلما جاء قال له: شوف، جاء عندنا من العجوة كذا قليل، وجاء من الحمر وغيرها كذا كثير، فأخرجنا زكاة العجوة لأنه قليل من هذا، لا من غير العجوة. العجوة يعتبر نوع جيد. يعني تطلب الفقراء والمساكين. هذا العام حرم عليه التمر كله صدقة لله، ولم يتناول ثمرا منه، ورع وخوف من الله سبحانه وتعالى.
Kemudian kalau misalkan tadi punya beras ya, yang namanya kalau masih satu jenis itu digabung menyempurnakan daripada nisabnya satu sama lainnya. Yang penting masih satu jenis ya. Misalkan ada beras ya, beras ini beras yang besar, misalkan beras kecil, atau misalkan ini biji yang warna merah, atau biji dia atau kacang-kacangan yang merah, kacang dengan kacang hijau ya, ini kan masih satu jenis, maka tidak menyempurnakan kalau misalkan berbeda jenis satu sama lainnya, ataupun kalau satu jenis cuma beda macamnya seperti tadi, macamnya berbeda ya, seperti kacang merah, kacang hijau, beras merah, beras putih misalkan ya, satu jenis tapi macamnya berbeda, maka itu digabungkan satu sama lainnya. Dengan artian kalau misalkan punya beras merah 3 ausuk, kemudian beras putih 2 ausuk, kalau disendirikan itu tidak sampai nisab. Tapi kalau digabungkan sampai nisab, maka wajib mengeluarkan zakat. Begitu juga kalau misalkan punya kurma, misalkan ada kurma ajwa, ada kurma Madinah, atau kurma yang lainnya dari kota yang lainnya. Kalau yang ajwa misalkan 2 ausuk, kemudian yang ini 3 ausuk, ya disempurnakan menjadi 5 ausuk, wajib mengeluarkan zakat. Kalau berbeda jenisnya, seperti antara gandum dengan beras, ini kan sudah beda jenis ya, maka tidak menyempurnakan satu sama lainnya. Artinya kalau digabung tidak sampai nisab, ya tidak wajib. Walaupun kalau digabung sampai nisab, itu tidak wajib untuk mengeluarkan zakat. Terus bagaimana cara mengeluarkannya? Misalkan macamnya berbeda tapi satu jenis, seperti kacang merah dan kacang hijau. Kacang merah misalkan 3 ausuk, kemudian kacang hijaunya 2 ausuk misalkan. Bagaimana cara mengeluarkannya? Fakulun biqisti, maka setiap macam tadi dengan bagiannya masing-masing. Ya, yang 3 ausuk ambil nanti, kalau misalkan usurnya berapa, yang ini usurnya juga berapa, masing-masing dengan bagiannya masing-masing. Itu kalau bisa ya, tapi sahula juga bisa. Tapi kalau dia ingin mengeluarkan yang lebih baik ya, seperti misalkan kurma tadi, ada kurma ajwa dengan kurma jenis yang lain, terus dia ingin mengeluarkan kurma ajwa saja, ya itu tentu lebih baik. Ziyadatul khair, itu lebih banyak kebaikannya, karena dia mengeluarkan yang lebih baik daripada kurma yang ada, karena ajwa termasuk kurma yang terbaik. Tapi kalau sebaliknya ya, dia seharusnya mengeluarkan dari ajwa ada, kemudian yang jenis yang lain ada juga, tapi mengeluarkan yang lebih rendah itu saja yang dikeluarkan, maka itu tidak boleh ya, tidak boleh mengeluarkan seperti itu. Kemudian juga beliau mencontohkan dalam zakatun na'am tadi ya, kalau misalkan punya kambing, ada kambing mais dengan kambing goon ya, punya 20 ya, mais yang usia 2 tahunan, yang dapat goon ini yang masih 1 tahunan kurang lebih ya, mungkin dicontohkan misalkan goon tadi harganya 1 dirham, yang mais tadi 2 dirham ya. Ya, berarti kan dia harus menggunakan separuh-separuh, tidak mungkin separuh goon separuhnya mais, tidak mungkin ya. Tapi dia harus mengeluarkan boknun atau mais yang harganya 1,5 dirham, karena kalau digabungkan antara goon dan mais tadi hanya 3 ya. Jadi kalau kisitnya kan berarti ambil tengah-tengahnya, yaitu harganya 1,5 dirham. Kemudian tadi beliau menceritakan ada sebuah kisah daripada salafus saleh. Kemudian bahwasanya orang soleh ini beliau punya kurma, ada ajwa, ada kurma yang lebih rendah kualitasnya daripada ajwa. Ternyata wakilnya beliau itu mengeluarkan zakat kurma yang lebih rendah ya, kualitasnya. Akhirnya apa? Akhirnya orang soleh ini mengeluarkan semuanya sebagai zakat ya, tidak mau mengambil kurma tadi sebagai makanannya, karena apa? Menjaga takut kalau misalkan ada hak
daripada mustahik yang dimakan oleh beliau. نعم، ويضم ثمر العام الواحد وزرع العام الواحد يضم بعض إلى بعض. العبرة بالثمر بالجداد، والعبرة بالحبوب بالحصاد. إذا حصد في عام واحد أي بلغ أوان الحصاد، حصد أو لم يحصد، أي بلغ أوان الجداد، جد أو لم يجد، يضم بعضه إلى بعض. أما إذا كان يعني يثمر مرتين كما كانت نخل سيدنا أنس دعوة النبي صلى الله عليه وسلم، يثمر مرتين في العام، هذا حمل جديد، هذا ما يضم. العام الذي مرة واحدة ما يضم بين هذا وبين هذا. لا أبرا هذا زرعناه في هذا الشهر، بعد شهرين زرعنا هذا، ثم اختلف أوان الجداد. هذا عام واحد يحصد ويجمع معه. أما عام ماضي معناه تمر لا زال وجهه مثل هذا المعنى. الرز حق العام لا زال في المستودع، عملنا رز ولا زال. إذن هذا يجضم هذا إلى هذا. البر حق العام لا زال عندنا في المستودع، لأن الحبوب والثمار هذه زكاتها في الحال، ما هو في نصاب لا حول، ما في حول هنا على طول زي. لو عندك رز في المستودع لم تبيعه حق المزرعة حقك، مش عليك زكاة فيه، مش على حتى لو حرام عليه الحول، إلا إذا تاجرت فيه. نعم، فيضم بعضه بعض. والحاصل أنه إذا كان بين جداد الأول والثاني دون 12 شهرا فيضم، وإلا فلا يضم. عرفت؟ نعم. الثمار كذلك، الزروع كذلك ألا في حصر. Kemudian terkadang ya seseorang itu ketika bercocok tanam padi misalkan yang banyak atau jagung, kadang di lahan sini bulan ini misalkan Januari, nanti di ladang yang sini bulan Februari. Nanti apakah panennya ini digabung satu sama lainnya, atau yang Januari ya Januari, yang Februari ya Februari? Apakah ini akan digabung nanti kalau misalkan digabung sampai nisab, kalau tidak digabung dan sampai nisab misalkan ketika panen, maka itu termasuk amun wahid ya, termasuk 1 tahun, artinya digabung panen yang di bulan Januari dengan yang di bulan Februari, maka itu digabung satu sama lainnya. Beda halnya dengan sahabat Anas bin Malik ya. Beliau itu sekali tanam semuanya langsung panen dalam 1 tahun. Kemudian tanam lagi, baru lagi, panen lagi, itu dalam 1 tahun. Ini karena berbeda sudah waktu tanamannya. Yang dimaksud dengan waktu awan tadi ya, ada masalah. Kalau misalkan al-hubub ya, hubub itu kalau sudah mulai mengeras, maka itu waktu sudah bisa untuk dikeluarkan zakat. Adapun thimar, buah-buahan seperti inab dan rutab, kalau sudah halatul kamal yang bisa untuk dimakan, maka sudah bisa untuk dihitung nanti. Nanti ada namanya kholres ya, dalam istilahnya bisa dihitung kira-kira nanti sampai berapa takarannya, itu nanti untuk dikeluarkan zakatnya. Walhasil kata beliau, jika tanaman tadi, sedikit ulang, yang namanya tanaman zakatun nabat di sini tidak ada haul, dihitung 1 tahun, tapi setiap kali panen. Terkadang ada seorang dia sudah panen beras misalkan, kemudian disimpan di gudangnya misalkan, tapi belum sampai haul, belum sampai nisabnya. Kemudian panen lagi, ketika panen
Ini apa? Digabung sampai nisabnya, ya keluarkan zakatnya. Karena tidak harus nunggu satu tahun. Yang penting sudah sampai nisabnya, ketika digabungkan dengan panen pertama dan kedua, wajib dikeluarkan. Tapi kalau misalkan tidak sampai, ya tidak wajib. Dan ini tadi alhasilnya kalau antara panen pertama dan kedua tidak sampai 12 bulan, maka itu satu sama lainnya digabung jumlah panennya. Tapi kalau sudah lebih daripada 12 bulan, maka tidak digabung satu sama lainnya. نعم. ولا تجب الزكاة بالحبوب والثمار إلا إذا بدأ صلاحها. لماذا يبدو الصلاح؟ بالتلون والحلاوة في الثمار واشتداد في الحبوب. أما قبل هذا، قبل التلون في الرطب يقال له، قبل أن يصير أصفر أو أحمر يقال له بلح. وقبل الطيوبة يكون حامض العنب يسمى حصرا. ما يقدر الإنسان على هذا. بلغ هذا تتعلق بالزكاة. بدو الصلاح، العبرة ببدو الصلاح في الحبوب والثمار، بالتلون والطيب، وفي الحبوب اشتداد الحب. ولو في بعضه، ما لازم بالكل. في هذه النقلة بعد الصلاة ولك علمها خلاص الكل بعد الصلاة تعلق بالزكاة. أبدا. نعم. وهكذا تتعلق به الزكاة. نعم. بدو الصلاة يعني تجد انعقاد سبب، لكن لا يجوز إخراجها. إذا بدأ الصلاة يخرجها، أي انعقاد سبب بوجوبها. أما الإخراج بعد ذلك، الجفاف بعد التصفية. نعم. كثير ما يخرجون من السنابل ويعطون على الماء. هذا ما يستطيع يتعلق بحق الفجر. كثير ما يفرقون من الرطب وعدم ما خرج زكاته، فليتنبه لذلك. نعم. إذا عجل الزكاة عنده حب مصفى وعنده حب عالي، أنا بأعجل من هذا حق هذا، لا بأس. عنده ثمر جاد فيعجل، لا بأس، جاز ذلك. كما سيأتي معنا في مسألة العرايا، وأن يخرص رطبا في النخلة فسيأتي منها آلام، ثم يقدر ذلك الرطب تمرا، ثم ثم يعرف قدر ذلك. طيب. مسألة الخرص هذه، مسألة العرايا، مسألة الخرص هذه يخلص عليها ثم يضم منه قدر حق الفقراء والمساكين. مسألة العرايا أن يبيع رطبا في النخلة بتمر في الأرض. في مثل في البيع، مثل في البيع جاز ذلك فيما دون 5 أوسق، كما صح في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم. وإن كان السبب الرخصة الفقراء، لكن عامة الفقراء ولا غيرهم. Kemudian tanaman itu nabat ketika sudah sampai masanya budu sholah, yaitu masa yang sudah untuk bisa dikonsumsi walaupun hanya sebagian saja. Misalkan pohon kurma, kebun kurma kan banyak, dia punya misalkan ada satu pohon kurma sudah masuk masa matangnya, bahasa kita matangnya. Kalau misalkan kurma itu sudah mulai warnanya mulai kecoklatan dan ada rasa manisnya. Kalau misalkan biji-bijian itu bijinya mulai mengeras, itu sudah dikatakan buluwis sholah. Walaupun hanya satu pohon saja yang sudah mulai matang, yang lainnya belum, maka semua tanamannya yang ada di kebunnya tadi ada kaitannya dengan zakat. Tidak boleh dia gunakan untuk memberikan atau yang lain-lainnya, tidak boleh.
kecuali nanti sudah mengeluarkan zakatnya baru dia boleh. Kalau dia langsung menggunakannya, memakainya tanpa mengeluarkan zakatnya, nanti ada hubungannya dengan zakat tadi. Tidak boleh dia menggunakan daripada tanaman tersebut, kecuali dia ingin mendahulukan mengeluarkan zakat. Nah, kalau ingin mendahulukan mengeluarkan zakatnya itu boleh. Jadi misalkan dikira-kirakan kalau misalkan semua kebun ini, kalau misalkan kurma, kalau semuanya rutop ini, yang ini sudah rutop, yang lain belum. Kalau sudah menjadi kurma, kira-kira berapa ini hasilnya? Kalau hasilnya misalkan sekian, ya ini hanya dikira-kirakan, kemudian maka zakatnya sekian, maka boleh dia untuk mengeluarkan zakat itu. Kalau adapun tadi ada tambahan itu bai'ul araya, yaitu membeli sesuatu buah yang di pohon yang sudah masih basah dengan buah yang masih sudah kering yang tidak di pohon. Apakah itu boleh? Itu menurut ulama kita, mazhab kita memperbolehkan, karena daripada orang masakin itu kadang-kadang sangat menyukai kalau misalkan buah tadi masih basah ketimbang buahnya kering. Artinya rutop itu lebih mereka suka daripada tamar. عند بعض الأئمة يجوز الأكل من الرطب كده بفلوس ولا تجي به الزكاة. عند بعض العلماء أن المالك إذا اشتد ضرورته لشيء أخذه ويحسب على نفسه ثم يقول ذلك خلافا لمذهب الإمام الشافعي. نعم، أي هذا عند الإمام الشافعي إذا احتاج ذلك فالخرص وصير ولد الخرص يخرص أي كم يساوي هذا حال كونه رطبا وكم يساوي إذا كان جافا، ثم يعرف حق الفقراء فيه ويضمنه للمالك. نعم، لابد أن يكون الخرص هذا له الخبرة، يكون الخرص إلا في الرطب والعنب فقط، أما في الحبوب لا، لأن الخرص هذا عبارة عن حدس وتخمين. لابد أن يكون الخارص مسلما عدلا عارفا حرا. معناه الخاص الحدس والتخمين، فيعرف كم حق الفقراء ويضمن هذا. لابد أن يكون المالك موسرا، فلو كان غير موسر لا يقول حق الفقراء بعدين يقول في ذمتي، لا، لابد يكون موسرا. نعم، لابد أن يكون موسرا. لو باع الحبوب ويتعلق بها حق الزكاة نقول له ايش؟ قدر الزكاة ما يصح بيعه الزكاة. أو أجرة الأرض أعطاها من الحبوب التي زرعت وما أخرج الزكاة، يقول للمؤجر قد تعلقت بالأجرة حق الزكاة الآن، قدر الزكاة ما تدركها، وهكذا وهكذا وهكذا. لأن الفقراء والمساكين بثبوت الزكاة في المال يتعلقون بالمال تعلق الشركة. Kemudian ada sebagian pendapat daripada imam mengatakan boleh bagi pemilik daripada kebun misalkan kurma untuk memakan daripada kurmanya sekedar sulus, ya, dan tidak wajib daripada zakatnya. Kemudian beliau menjelaskan kalau misalkan sunnah bagi seseorang yang punya kebun untuk namanya al-khars atau tahmin, itu mengira-ngira misalkan kira-kira di pohon kurma ini semuanya kalau menjadi tamar, ini yang rutok berapa, yang jadi tamar berapa, kira-kira dikira-kirakan ini sampai besok apa enggak, ya. Karena kalau sudah dikira-kirakan tadi, nanti ada orang yang ahlinya, ya. Dan ini terkhususkan hanya kepada tamar, kurma dan inab, selainnya tidak, seperti biji-bijian. Jadi boleh bagi pemilik kebun kurma untuk mengira-ngirakan kebun kurmanya ini berapa semua takarannya nanti.
apakah wajib zakat apa enggak. Kalau wajib zakat nanti si orang yang ahli khibrah, yang ahli menghitung tadi akan mengatakan ini jumlahnya sekian, dan dia akan menjadikan jaminan kepada pemilik kebun kurma tadi kewajibannya di dalam tanggungannya. Nah, setelah itu boleh bagi pemilik kebun untuk yang menjualnya atau memakannya dan lain-lainnya. Karena kalau sebelum dilakukan seperti itu, ya di tasmin tadi atau khawas tadi ada kaitan zakat dalam buah yang dia miliki tadi. Sebagaimana dikatakan bahwasanya hubungan orang fakir dan miskin dalam harta zakat itu seperti malusyarikah, ya syuraka. Mereka memiliki hak dari setiap harta yang wajib zakat di dalamnya. Kalau misalkan tidak dikeluarkan, tetapi tetap dilakukan seperti menjualnya, padahal di situ ada hak fakir miskin yang berhak, kemudian dijualnya, maka ada bagian yang dijual tadi yang tidak sah karena milik fakir miskin. Begitu juga kalau misalkan dia menjadikan sebagai upah bagi orang yang kerja di kebunnya, itu juga upahnya tidak sah karena di situ ada hak milik daripada fakir miskin. الله يوفقنا في الدين ويوفقنا لأداء الواجبات على ويرضى رب البرية على سنة سيد السادات محمد صلى الله عليه وسلم. يغفر لنا الذنوب والخطيئات ويجعلنا في الآخرة ويجعل كل نعمة أصنعها الله سبحانه وتعالى علينا وصلوا في طاعة محمد سيد السادات. يكثر الأعمال في الطاعة والعافية إلى النبي وآله وسلم. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسبب الفاتحة. آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفقنا وبركات لنا في ديننا أهل الذكر والتوافق وفقنا ووفقهم لما تقتضي قولا وفعلا كرم وارزق كل حلال دائما وأخذ أذكياء علماء نحظى بالخير ونقى كل شيء. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأخر بنظامك العيون واقض عنا ربنا كل دين قبل أن تأتينا رسمه واغفر واستر وأنت أمسك وصلاة الله تشاء الصفا مالك الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى أصحاب المصابيح الكرى اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سيق ولا تجعلنا ممن خالف أمره وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رب العالمين.